Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat untuk teman-teman dimanapun Anda berada, juga teman-teman yang beragama lain dimanapun Anda berada. Masih bersama saya, Tabrani Hendarto, masih mengupas tentang asam lambung GERD, gejala psikosomatis dan anxiety. Oke, di video kali ini saya akan membahas bagaimana perkembangan setelah 2 minggu, ya kan, kambuh lambungnya dan sakit, demam, batuk pileknya. Oke, sebelum saya mulai silakan di like, di komen, dan di subscribe. Untuk teman-teman yang sudah melakukannya, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Oke, siang ini matahari lumayan, pukul 10 ya kan. Tadi pagi saya bangun setengah 6, terus langsung beraktivitas ya kan. Istri saya kerja pagi, anak saya dua-duanya, yang satu kuliah, yang satu sekolah SMP. Nah itu, terus saya sendiri di rumah libur, bawa rileks aja. Ingat, bawa rileks. Pas dulu itu, pas baru pertama beberapa bulan sesudah terkena asam lambung GERD, gejala psikosomatis dan anxiety itu pernah ditinggal sendiri sama ibu saya. Itu rasanya tak tahu, takutnya datang, cemasnya datang, jantung berdebar, keringat dingin, terus langsung kehilangan. Tapi kalau sekarang bawa santai, sudah pola pikirnya sudah jauh lebih baik. Nah itu pas kemarin saya sakit 2 minggu ya kan, terus sekarang itu sudah hampir 2 minggu, bagi saya jauh lebih baik ya kan. Yang kemarin saya ceritakan itu ada rasa kegelisahan, itu sudah berangsur reda lah ya kan, dengan kondisi badan yang memang kalau sudah stabil 100% belum, dalam arti masih ada batuknya sedikit, ada reak itu, badan masih kadang ada keleyengannya, terus lambungnya mualnya sudah lebih baik ya kan, ada sedikit masih kadang pusing dikit, nah itu, tapi dibawa rileks aja gitu aja. Kalau makan, tadi pagi saya makannya biasa aja ya, memang saya turunkan misalnya garamnya, terus penggunaan bawang agak dinetralkan ya, maksudnya dikurangi gitu ya kan. Tadi pagi saya masak wortel labu siam pakai filet ayam, kemarin pakai ikan bandeng digoreng, tempe goreng, ya udah biasa aja, nggak yang ekstrim harus kalau lambungnya bermasalah terus makan yang rebus-rebusan lagi, malah nanti nggak ada gizinya ya kan. Terus saya makan biasa normal. Tadi pagi makan, saya keluar rumah ya kan, jalan tadi ke depan komplek, ke belakang komplek, terus bawa air hangat campur madu, udah, terus jajan lontong tadi ya kan, makan santai. Ke belakang komplek tuh kan masih hijau ya, biar refreshing lah ya kan, nikmati hari. Nah itu sesudah 2 minggu bagi saya jauh lebih baik. Makanya kalau kekambuhan itu kita hadapi dengan pikiran yang rileks, tenang, biarpun ada kegelisahan ya kita bisa mengatasinya. Nah terus terakhirnya kita jaga 3P-nya. 3P-nya itu yang paling penting ya kan. Mau apa lagi selain 3P-nya itu. Alhamdulillah, minum air hangat lebih enak. Ada lemasnya masih, tapi saya bantu dengan minum air hangat plus madu. Dah, makan cukup, pikiran tenang, tapi harus tetap gerak. Kalau kita malah nggak gerak, malas, apalagi merenung-renung, ya itu lebih lama lagi penyembuhannya kan. Anggap aja nih kekambuhan ya biasa aja, kambuh, oh ya lagi kambuh nih, gitu aja. Insya Allah berjalannya waktu ya pasti normal lagi. Dan saya kambuh ini memang biasanya kalau kambuh itu dulu saya paling 3-4 hari ya kan. Kalau ini kayaknya lebih lama karena mungkin tingkat keparahannya lebih kali ya kan gitu. Ini udah 2 minggu ya, masih perbaikan, tapi ya kalau makan apa saya jaga, tapi nggak yang harus kembali ke basic kayak zaman dulu harus rebus-rebusan, karena pola pikirnya sudah benar, ini nggak penting nih, dalam arti nggak terlalu harus begini seperti dulu. Ya sudah,
Kayak kemarin makan ikan bandeng makan, pilet ayam ya makan. Alhamdulillah nggak ada sensasi dan gejala. Alhamdulillah. Nah itu, yang penting pola pikir kita baik, ya kan? Itu. Oke kawan, itu yang saya lakukan selama 2 minggu. Alhamdulillah lebih baik. Dan insya Allah kedepannya pasti normal lagi. Apalagi kalau sudah badan nggak enaknya dan batuk pileknya hilang, tingkat percaya diri kita lebih, bisa happy lagi, ya sudah, lambungnya, gas asam lambungnya juga akhirnya akan normal lagi produksinya, seperti itu. Yang penting pola pikirnya kita selalu jaga dengan pikiran yang positif. Kemarin saya juga udah bawa mobil sama anak saya, udahlah bismillah aja. Kalau anxiety-nya bagi saya sih terkontrol lah, anxiety-nya udah terkontrol, nggak ada yang sensasi atau gejala yang kayak dulu gitu. Kalau bagi saya udah kayaknya sensasi gejala anxiety bagi saya udah nggak ada. Kalau bagi saya nggak ada ya, cuma sensasi dan gejala lambungnya aja itu, seperti itu. Jadi selama kita jaga 3P-nya, terutama pola pikir, yang paling penting itu pola pikir, permainan pola pikir kita. Kalau kita merasa sakit tapi merasa lebih sakit lagi, itu kan pola pikir kita yang merasa sakit lebih lagi, itu seperti itu. Lebih baik kita sakit, ya sudah, kayak kemarin ada kegelisahan, ya sudah kita netralisir, saya netralisir dengan berzikir, olah napas, dan jangan merenung, bersosialisasi, udah itu obatnya kawan, ya kan? Kita jaga 3P-nya, berzikir, ya kan, olah napas dan bersosialisasi. Berjalannya waktu akan lebih baik, yakin, ya kan? Nih saya sudah bisa di sini. Kemarin saya minggu pertama jaketan terus, ya kan, sekarang sudah keringat normal, dalam arti dulu kan keringat menggigil, kalau sekarang keringat panas, alhamdulillah, ya kan. Itu yang kawan, itu yang bisa saya share kawan. Semoga kedepannya saya lebih baik, sehat. Demikian juga kawan-kawan dimanapun Anda berada, saya doakan kalian pelan tapi pasti sabar menjalani, jaga 3P-nya, bersosialisasi, berzikir dan berdoa. Kalian pasti menemui kesembuhan, sehat kembali dan beraktivitas normal seperti sebelumnya, oke? Selalu berdoa dan jangan lupa beristighfar, bersyukur dan berdoa. Beristighfar, bersyukur dan berdoa. Kenapa saya ulang-ulang itu? Karena ya itulah, ya kan, dengan bersyukur, berzikir dan berdoa mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang membuat hidup, ya kan? Yang membuat hidup kita ini, ya kan? Dengan berdoa, ya Allah mohon kesembuhan, insya Allah dijabah doa kita, sehat kembali, beraktivitas normal seperti sebelumnya. Dan kalau sudah sembuh total, ya kita jaga 3P-nya, terutama pola pikirnya. Oke kawan, salam sehat, tetap optimis. Saya bisa, kalian pasti bisa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.